Puila no jotono hambai chini joto media rokno. Puila chwng tini miyani simi tini sak jora chwng Delhi thangwi tonglaio. O chamungo emne to tini sak jora kunu sano phaiyako. Naidi ang puila no obo chini bubagrano ang puila no belai no hambai ma rwnai, tamni hwnba bo ano bisas khaiwi tini bo barja rwjakmani chamungni barja o. Chwng bubagrano belai no hambai. Tei je chini oro train o jara jara kwbangma passenger Delhi thangwi tongnai rok, borok tabuk thokya, thok thukya phano chai tonglaio. Chwng kwbangma kosto khaimani bisingtwi, kosto khaikhe se chwng pholno manani, aboni baino chwng thok thukya chalaijawino muktri kaham mayawi, eko chini kaham khe ma thuyawi, ma chayawi, tobo chini movement, Greater Tipraland, a movement no twiwi naharwi tabuk joto jagano bubagrano bisas khaiwi chini Tiprasarok chanani no aswk mane importance riyawi, torjakyawi, chwng chini langmani chamung hwnwi chwng uansugo tabuk Greater Tipraland hai se. Tamni hinba nai naidi chwng salsa phatisa chaya phano kunu wngya. Hai phano phatisa chaya bai phano chwng Greater Tipraland chwng nangnai hwnwi tini oro je train o approximately almost 1300 borok tongnai rok jotono mane mwthangjaknani muchung khai se. O mwthangmani muchungjakma bagwino tini chwng jotono uansugo je, yes, phaidi, chwng jotono pal baksa khe chwng bubagrani yapri o chwng jotono yapri selaiwi chwng himlainai chini borok rok. Tamo, tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Koloi, tamo Riyang hwnlaiwi chwng being Tiprasa. Tiprasa wngwi thansani mari o chwng tabuk Delhi thangwi tongma jaga tini sak jora kunu chamungni biyalo phaiyako. Tei phobo phaiglak hai ma tongo. Chwng tophano je mansak chwng try khai tongo, je chini train o jara jara tongnai rok jotono chamung kisa misa phano rwui chwng at least chini ok kwchang drop chwng thangwi mana tei Delhi jora. Baksa baksa nukha je YTF ni adong rok tini chamung no khaiwi baksa train station o thangkha, baksa baksa phatarni bigra khagra tongo, ma chaya bikha sanai rok, borok no chamung rok bangma nukjakha. Abo tini tamo sanai? Ang obono sanai, chini borok rok naidi, chini borok wngkha belai no maya gwnang. Chini borok Tiprasa wngkha belai no maya gwnang. Chwng 72 years chwng belai no kha kaham maya gwnang ni bagwi no chini ha bo tabuk twrwk twrwk kwmai thangkha. Chwng nogo je lai thangnai 72 years o chwng naidi Bangladesh ni illegal immigrants chini Tripura haste hapma bai, bongno tongthai rwjakma bai, refugee relief camp rwjakma bai, chini ha o twrwk twrwk tabuk bangwi thangmani bisingtwi tabuk chini ha koboljagwi thangkha. Hai phano chini borok rok wngkha belai no bwkha kaham, kebono ma chaya, ma chaya ma nwngya nugwi manya hai se. Bwkha kaham ni bagwi no chwng tini sak jora oro o jaga sok paio. Hai phano ang kha kaio, Ishwar tongo, chini je o kha kaham tei maya tongmani bisingtwi chwng salsa phiyokjaknai hai se. Tei ang train rogo nukha chini kwbangma YTF rok, chini o je train o phainai rok, jotono nokni chamung tubulaio, keba tohan baja, wahan baja, mosdeng rok khai jotono share khai chalaio nai naidi hai se. Kaisa tangwi naidi, chwng tabuk jotono thansa ni bisingtwi jotono tabuk chwng bagwi chalaio chini borok rok. Chwng 72 years o chwng chini borok rok chwngno bebakno divide khaina simi se rwngsio chini aro. Phiyaba chwngno thansa o kebo tubuna rwngliya. Chwngno suru thansa o tubunai chini bubagra hai se. O thansa no chwng manmani bagwi no chwng belai no kwpal kaham chini bubagra no thansa o chwngno lama phunukmani bagwi. O thansa no manmani bagwi no chwng tini chini borok rok biscuit lepsa poito chwng bagwi chalaio. Lepsa tong hwnkhe a biscuit lepsa no khaksa khoinjor khai chalaio. Obo ang khud ani mokol bwskang bai ani mokol baithang bai ang tini nukha hai se o jaga o. O train o tini ang journey khaiwi, tini ni second day journey o. Jekuno nini bazar ni chips paibo chadi takhuk siniya phano. Chini kaisa kaisa bogi o kwbangma constituency ni borok tongo. Chini baksa Mandai ni tongo, baksa nini Omorpur, baksa nini Korbuk, amtwi hai khe kwbangma tongphano bisingtwi phano chwng jotono kanwi sharing khai chalaio. Thansa Tiprasa kaisa hwnkha se chwng salsa o ha o chwng kubuino sal nuknai hai se. Thansa ni bisingtwi chwng salni pohor tubui manai, abo chwngno tubui ri manai, sudu matro chini bubagra. Chini bubagra simi se chwngno o thansa ni choba o chwngno lama phunukha. Chwng belai no kwpal kaham, o jora o chini bubagra no chwng manmani bagwi belai khe khatung khaja ma tongo. Tei chini borok at least thansa ni mari rwngbai kha tabuk le. Kebo agini hai khakjagwi tongliya, kebo ba ungkulok usuljagwi tongliya hai se. Chwng kha nanglaio. Kebono chwng buini borokno se chwng siniya nukya borokno chwng machayano machari rimano hwnkhe chini borokni bagwi chwng thangwi thangnani bagwi chwng tang bai chwng thansa khe himya wngna ba? Obviously chwng thansa khe himnai hai se. O thansa ni himmani bagwino chwng tabuk o je chamung nwngmung ni bisingtwi phano chwng oro thok thukya. Borok nokni chamung haiba manjaknai chini train o. Je borok rwo abono chwng machajao. Thogwi bo thokya bo o kwchang drop chai tonglaio. Hai phano Tini sak jora kunu complain sokpaiya kho. Chini khoroksa borok rok, chini khoroksa takhuk bukhuk kebo kunu phano sapaiya chwngno. Borok jotono sao, dara hambai mai charwmani, o khuima jorao mai ma chamani, abo se borok belai tongthokjagwi tongo hai se. Chwng salo duibar charo, chwng tam khainai je chini Indian Railways je borok chwngno mai dino dui bela rwmani, abono chari ma tono, waisa phungo, phungo chakha hwnkhe tei diporo ma chaya. Aboni bisingno khairokgo kharma singcha phungni tini kwnaidi 6ta o mai mamani tabuk sak jora jotono mai khatiwi chai tonglaijak jakho. Diporo kebo mai ma chaya, tabuk waisano horni 9ta o se mai ma chanai. Haiphano phiyaba chini jotoni borokni bwkhao no kaisa swmai tanglaijak. Mai phatisa chaya bai kunu wngya. Chini nangmao tabuk chini nangkukmani Greater Tipraland, i Greater Tipraland se chini belai no tabuk nangmani jinis hinwi jotono uansuk laijak. Aboni bagwi kebo complain kwrwi tini sak jora. Tangwi mai tin phati mai ma chaya, tangwi mai dui phati ma cha hinwi kebo kunu phano sanai kwrwi. Aboni bagwino chini oro train o tongnai chini kha kaham takhuk tei bukhuk chwngno bo, borokno ang borokno twi ma dulwi, bongno chamung serve khaiwi ang belai no tongthogo hai se. Mane aswk kheno chini buchujak chini Tiprasa rok Bubagrani bisingtwi thansani mari o hamjakbai.